Respondiendo preguntas de mis seguidores, parte me recuerdo que mis seguidores no me comentan preguntas. Bueno. Perdón si te estorbé, si quieres puedes seguir al siguiente video. Sigue al otro video, no pasa nada. Desliza. Oh my god, ¿te quedaste? Me serviría mucho si me dejarías un corazoncito y comentarías alguna pregunta. La verdad estaré 24 horas leyendo tus comentarios, así que pues comenten. Adiós.